slagari? Já, ég meina við erum betra lið en þeir voru mikið betri fyrsta 15 eða léttilega geta skapa sér betri færi. Er komið svolítið til að stípla eitthvað svo mjög hvað manni og bara stóðu ykkur aðgerðis? Já, fyrstu 15 mínútur voru bara betri í öllu og við vorum bara í vandræðum fyrstu 10-15 mínútur. En við vorum bara rólegir og þetta hjálpar fyrsta markið. Setu bara smá svona pressa þá. Og við hérna, bara hérna við stjórna leiknum mjög vel eftir það. Kunnuleg samvinna náttúrulega Jóndaði verið á Kolbeinn og Kolbeinn skoraði sitt fyrsta mótsmarkarna í þrjú ár. Bara, eiginlega bara frábærlega gert hjá Jóndaða, frábært touch hjá honum og hann leggur boltan fyrir Kolbeinn hann að hann getur bara að klára það í fyrsta. En þetta frábært fyrir hann að vera komin aftur í landslið og skora mörg. Og vinna fjóra fyrstu fimm í þessar undankeppni þegar það skiptir máli og verið til finna tætti? Já, getum svo sem ekki kvartaði því að við erum að vinna fyrstu fjóra að fimm og eina tapi er móti flokkanum úti. Ég hef alltaf trúa að þeirra kemi í undankeppnina að við erum góðir. En auðvitað frábær byrjun núna og gríðarlega mikilvæga leikur núna á mánudag. Þannig að þetta er erfiðara þessi? Já, ég held að þriðjudaginn sem er hérna, þetta úti. Albanía eru sterkari en þeir sem vorum að spila í kvöld, en við verðum að sækja þrjú sig. Jóndaði sagði mig í viðtali að því að við erum kenndið það fyrir mig, að þið hafa ekkert vita rétt rosalega mikið þetta lið, hvernig var að reyna svona blint í sjóin? Það var erfitt að þetta er þetta að leikrinna þar sem er nýr þjálfari hjá, þannig við vissum ekkert hvernig þið myndi stilla upp liðinu. Það var kannski svolítið öðru undirbúningur en fyrir flesta leiki það sem við kannski vitum hvernig þið spila og við förum alveg djúpt í það. Hvort að það hafa spilað svolítið inn í svona fyrstu 10-15 mínútur og voru fyrir maður að venja staðins hvernig liði og hvaða sýstum við vorum að spila á móti. En ég held að við höfum bara að díla mjög vel við það eftir 15 mínútur. Takk alveg.